Aasta 2021 on läbi saamas või läbi olenevalt sellelt, millal te seda näete, aga me ei tea veel, millised on kõige paremad mängud. Või noh, level 1 teab, aga me ei tea, mida arvab rahvas. Ühe sõnaga kätte on jõudnud see aeg aastas, kui me tahame teada, milline oli sinu arvates aasta mäng 2021. See oli õige number, see oli õige number. Et enda meelsuses tead anda ei ole vaja teha mitte midagi muud, kui otsida selle videokirjelduses olev linkike, klikata sellele ning sisestada sinna see teos, mis sulle tänavu kõige rohkem meeldis. Jätkuvalt olgu öeldud, et me ei arvesta CSGO'd, me ei arvesta Minecrafti ega Farming Simulatorit, kui selle number on väiksem kui 21. Kontrollime kohe järgi, kas see oli 21 või 22. Farming Simulator 22, sellel on ka mingi spordimängude nummerdamine. Jeesus Kristus, kuhu me jõudnud oleme? See maailm on hukas. Farming Simulatori, kui selle number on väiksem kui 22. Et sul oleks motivatsiooni sellest üritusest osa võtta, on arvutitark välja pannud terve hunniku erinevaid auhindu, mille me kõikide vastajate vahel välja loosime. Sul on enda lemmik mängu teada andmiseks aega kuni 9. jaanuarini, mil see küsitlus lukku läheb peale seda, pead selle enda teada jätma. Võitjad teeme teatavaks peale seda, kui too kuupäev kalendrist mööda saab ning et... Olla kursis, kas sa olid see õnnelik või mitte, jälgi kas meie sotsiaalmeediat või kuula Level 1 podcasti teine tase.